Былыргы туос уонна мас иһиттэри оҥоруу технологияларын сөргүтүүгэ уонна утумнааһыҥҥа 221 сылга Амма улууһун Содружество айымньылаах түмсүү сойуустарын уопсастыбаннай тэрилтэтэ президент пуондатын култуура уонна искусство хайысхатыгар грант кыайыылаахтара буолбуттара. Бу сыл устата бырайыак чэрчитинэн үгүс хабааннаах үлэ ыытылынна. Тамара Сметанина сюжетыгар көрүҥ. Нэһилиэстибэ норуот төрүт оҥоһуктарын оскуолата диэн ааттаах бырайыак сүрүн сыалынан былыргы туос уонна мас иһиттэри оҥоруу технологияларын сөргүтүү уонна утумнааһын, эдэр кэнчээри ыччакка үөрэтэн хаалларыы, норуот маастардарын кытта ыкса ситимнээхтик үлэлэһии буолар. Бырайыак үлэтэ 2021 сыл балаҕан ыйыттан саҕаланан, бу күннэргэ түмүктүүр тэрээһинэ ыытылынна. Биһиги граммыт фонд президентских культурных инициатив диэҥҥэ ылбыппыт грант 448 тыһыынчаҕа. Биһиэхэ Амма улууһугар билигин биир эрэ мастер бар холобура чороон оҥорорго Федотов Егор Иннокентьевич диэн. Онон биһиги ылбыт орукпут бэйдэр ыччаты уолаттары, кыргыттары уһуйан үөрэтэн кэлин биһиэхэ минник мастердар тахсалларыгар диэн оннук сыаллаах оҥорбут бу проегы. Бу проекка биһиги уонтан тахха мастер-класс ыыттыбыт. Ол мастер-класска биһиэхэ алта нэһилиэктэн кэлэн кытыннылар эдэр ыччаттар. Оннуттан биһи тон барыларын ыҥырбыппыт баҕалаах дьоннору. Проект чэрчитинэн маастар-класстар, быыстапкалар ыытылыннылар. Ол курдук туос иһити оҥоруу маастар-класстарын Саха Республикатын норуотун төрүт идэтин маастара Новикова Клавдия Алексеевна иилээн-саҕалаан ыытта. Бу хонукка үрдээн тиктилэр дии саныыбын. Үөрэнээччилэрим үрдээх ылынньаҥнар эбит. Бу олох буквально бэҕэһээҥҥэ дылы тиктилэр. Олорон турдулар үчүгэйдик. Аны кэнники даҕаны истэниэхтэрэ диэн эрэнэбин. Үрдээх үчүгэйдик хайаатылар, истэннилэр. Онтон мастан чороон кытыйа оҥоруутугар Саха Республикатын норуотун маастардара Федотов Егор Иннокентьевич, Тааттаттан Лопатин Афанасий Петрович, Лопатин Василий Васильевич олус интэриэһинэй маастар-кылаастары ыытан, эдэр дьон интэриэһин бэркэ тартылар. Олус үчүгэй таник көрдөрө сыртыннар. Хахалы иһит хахалы иһиттэр туохтарын иһин бир сахалага хас биирдии сахалага төйүөрне ханаралаата билиҥҥи ыччат так илии бардаата чүй та ыарахан конечно главное илии барыннарыл та ылсыаханал диэхэ. Бу курдук бырайыак үлэтэ манан түмүктэммэт, салайааччылар үлэлэрин салгыы өссө кэҥэтэр, сайыннарар былааннаахтар. Тамара Сметанина, Михаил Мшанов, Илья Лыткин, Саха телевидениетэ, Амма.